dirait, porté sur un. on dirait qu'on est en train de faire une minute de silence. Tellement. Tous la Un peu tête long de la minute. laisse. Paix à son âme, rongé, décédé. Parce que le truc qui s'est passé, c'est qu'en fait, le premier qui bouge, il est baisé, donc ça peut durer très longtemps là. Oui. Vraiment. Vas-y, Benjamin lance Dragon Ball Legend, comme ça, moi, t'es sûr. J'avoue, pas con, pas con. Ah bah alors là, c'est sûr que là je bouge pas. À la limite, c'est bien. Reza, il a bougé. Je mets un peu le son histoire que ça DPG. s'entende. Ouais. J'adore comment tout le monde en dirait qu'ils étaient en train de vous engueuler. Aïe aïe aïe. Que quelqu'un pointe un ou pour que je passe accrocher. Mais non, pour moi. Il y a l'autre qui va vraiment se faire un combat. Eh, vraiment, je suis vraiment le. Ah, je vais jouer Lucio, ça y est. Allez, je vais jouer Lucio. Allez, on bouge pas. Allez. Benjamin, je dis, ne fais pas un mot que pour pas qu'il se rappelle qu'il a dit pour la vie. T'inquiète. Moi je ne bouge pas d'un pet. Benjamin est one-shotable.